Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, PAM Bandarmasih terus meningkatkan pelayanan terhadap pelanggan. Peningkatan pelayanan dilakukan dengan memasang pipa distribusi banyu barasih berdiameter 800 milimeter wan 400 milimeter dari Jalan Ahmad Yani, Pal 2,5 hingga ke Jalan Sutoyo S atau Teluk Dalam, Banjarmasin. PAM Bandarmasih terus meningkatkan pelayanan terhadap pelanggan. Peningkatan pelayanan dilakukan dengan memasang pipa distribusi banyu barasih berdiameter 800 milimeter wan 400 milimeter dari Jalan Ahmad Yani, Pal 2,5 hingga ke Jalan Sutoyo S atau Teluk Dalam, Banjarmasin. Pernyataan ini disampaikan Direktur Utama PAM Bandarmasih Muhammad Ahdiat dalam sosialisasi atau ekspos rencana nang dihadiri Dewan Komisaris PAM Bandarmasih, jajaran Forkopimda Banjarmasin, instansi, Camat Banjarmasin Timur, Camat Banjarmasin Tengah, LSM Banjarmasin, wan tamu undangan lainnya. Di Aula Kantor PAM Bandarmasih, Jalan Ahmad Yani, Pal 3, Banjarmasin, baisukan Selasa 25 Juni 2024. Direktur Utama PAM Bandarmasih Muhammad Ahdiat wayah ditakuni Prima TV memadahakan, kegiatan ini bertujuan untuk mensosialisasikan terkait rencana PAM Bandarmasih untuk melakukan peremajaan pipa jaringan distribusi banyu barasih. Sosialisasi ini nantinya akan dilakukan pula di kelurahan-kelurahan nang dilalui oleh perpipaan banyu barasih ini. Muhammad Ahdiat menyatakan rasa syukur lantaran wacana pemasangan pipa distribusi banyu barasih ini mendapat dukungan dari perwakilan instansi terkait lainnya. Muhammad Ahdiat menjelaskan panjang pipa dari Jalan Ahmad Yani sepanjang 1.400 meter wan di Jalan Sutoyo S sepanjang 1.200 meter dengan waktu proses pengerjaan diperkirakan selama 6 bulan nang memakan biaya sekitar 75 miliar rupiah. Sedangkan proses pengadaan pengerjaan diperkirakan akan dimulai